Mohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke a o amohela sabateng sena se halalang hape ka lebitso nna ke ntse ke le Thapelo Letete, ke nna ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ya hoseng hona. Le a bona pela ka mona ke na le moreri wa rona wa letsatsi, ke ntate Moeketsi Sello, ke kgola se le mo lebetse se le nakonyana a kile ka ba le gona mona, empa he ke moreri eo le mo tsebang. Ntate Sello, a ko dumedise babohi ba hao. Ke rata ho le dumedisa bohle ditulong tsohle tseo tse fapaneng mo le leng teng. Ke dumela hore re tla arolelana lentswe la Modimo mo hoseng wa letsatsi la kajeno. Hana hore sehloho sa hao se reng he moholo wa rona? Re tla be re shebile haholoholo sehloho se reng ha re phatlalatse Modimo ditjhabeng. Re phatlalatsa Modimo ditjhabeng ke thuto ya rona mohi e motle yeo ka molomo wa Ntate Sello Morena Modimo a tlang hore manollela yona hoseng hona. Jwalo ka mehla he ke o hopotse he wena mohi e motle hore re di otla re di shebile ka mona ka Facebookung, re di otla re le ka mona ka YouTubeung, ke Choose My Ikgethela mohi e motle. Jwalo ka mehla ke nako ena heo ke o meme he mohi, ebe ke re ho wena o ko nke nakonyana metsotso e mmedi just to share the link mona mo shebelletseng hona teng, hore jwale metswalle ya hao basebetsi mmoho beng ka wena bohle ba e leng hore mohlomong ba ka rata ho tla mamela thuto ena hoseng hona, le bona ba ske ba fetwa, hoba Morena Modimo o re tshwaretse ditaba tse monate hoseng hona. Ha eba o na le dipotso he mohi o motle, kapa you have comments kapa dikopo tsa thapelo, o tlo hopole he hore hona le boteng mona, o tlo bo so o inama o di type he tsona dipotso di-comments tsenono, e tla re boleleng ba beke kapa bekeng e hlahlamang re tla be se re di addressa mohi e motle. Ntle le ho senya nako re tle re meme monga mosebetsi ona hore ya nke taolo ka thapelo. Ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate ya halellang, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ntate re kgumame ka pele ho wena, re iname bonamelong ba maoto wa hao, re tlile ho tlatlanwa metsi ana ao o sontso re hlophetse ona hore re tlo nyorolla lenyora lena la tsebo leo re nang le lona Jehova. E se ka thuto ena eo o e beileng kelellong le molomong wa Ntate Sello hoseng hona ntate, e ka re atametsa ho wena, re ke re tsebe haholwanyane ka wena, re be le kamano e phelang e tsitsitseng ho feta eo re nang le yona le wena Jehova. Qetellong ya maqetello ntho e kgolo ke hore mohlang wane o kgutlang o theoha ka maru kaofela bohle re tle re nyolohe le wena. Hoseng hona e ba le rona kaofela ntate halelang ba tlileng ho tla ithuta ditaba tsena, o re thuse re bule dikelello le dipelo tsa rona ka Jesu Kriste morena le mmoloki wa rona ra rapela. Amen. Amen. Ka nnete ha re le mona Ntate Sello, e re ko siya le ditaba tsena Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha. Dankie. Ke kgutla hape ho le dumedisa hoseng ha letsatsi la sabata sena se halalelang, mme ke thabela hore ebe ke kgutlile ho tlo abelana lentswe la Modimo le lone hohle moo le leng teng, hore tse re tla ithuta tsona e ske ya ba lefela, empa ebe ditaba tse re ahang, ebe ditaba tse a re atametsang haufi le Modimo. Mme pele re ka kena mosebetsing kapa ra kena ditabeng tsa rona tsa letsatsi la kajeno, ha le ke le mfe monyetla wa hore re bule mosebetsi ona wa Modimo ka thapelo. Ke tla rata haholoholo hore re bule bukeng ya Dipesalema, kgaolo ke ya 94, mme temana ke ya 17 ho isa ho ya 19, mme mohlomong moo leng teng o tla e fumana
mme ke tla rata hore re ke re bale bohle mo re leng teng. Mme temana ya 17 e qala ka hore hoja Jehova a seke a nthusa, moya wa ka o ka be o phakisitse ho ya aha nqalong ya kgutso. Itse ha ke ne ke re leoto la ka le ya thella, mohau wa Modimo Jehova o tlile ho ntshehetsa. Pelo ya ka ha ya e tletse dipelaelo, matshediso a hao a hlabolla moya wa ka. Ke kopa re inamiseng dihlooho ka thapelo. Senatla sa lehodimo hoseng ha letsatsi la kajeno re tla ka pele ho wena, re dumela hore ba etsa dibe mme re a fokola. Tseo re di hlokang re di fuwa ke wena. Re fe matla senatla sa lehodimo ho hlola moleko, re tsamaise tseleng tsa ho loka. Ho tsohle tseo re di etsang, re etse tseo kgahlisa, mme ba re bonang ba ithutetse molemo tswa ho rone, mme le re bona qetellong ya letsatsi ba ikgethele ho sebeletsa le ho sala morao. Ba le rone hore matlafatse ho tsohle tseo re di etsang ka morena rona leng Jesu Kriste ya ile ngashwa a tsoha hape hore siela bophelo bo sa feleng, le hore ba etsa dibe ba tshwanang le rona ba tle be le seabo mmusong wa lehodimo. Amen. Jwalo ka ha temana enana ya Pesalema e bua hore hoja e ne se ka Modimo, bongata ba rone re ka be se e le kgale re ile ra iphumana re le nqalong ya bafu. Empa ka lebaka la mohau le boholo ba Modimo re iphumana hoseng ha letsatsi lena la Sabata re le mmoho re dutse monana ho tlatla re abelana lentswe la Modimo. E so hobane re le ba lokileng, e so hobane hona le tse molemo tseo re di etsang, empa e le fela hobane Modimo o nkile qeto ya hore baballa le hore boloka hore re tle re kgutle hape hore re ke re tlo buisana, re arolelane lentswe la hae. Ke dumela hore hohle moo re leng teng re santsane re phedile hantle, re tswile kaofela ha rone, re eme re lebelletse letsatsi lena la Sabata se halalelang. E se ka re ka ithabela lentswe le re tla le abelang. Jwale ka ha ke ile ka hlalosetsa ha re qala ke ntse ke buisana le Ntate Letete hore sehloho se re tla be re dutse hodima ha sona haholoholo ke sehloho se reng phatlalatsa Modimo ditjhabeng. Mme mohlomong mo leng teng o ka ipotsa hore na re phatlalatsa Modimo ditjhabeng ka tsela efeng, mme hore re tle re tiise kapo re hlahise tabakgolo e re tla be re itshetleile ho yona haholoholo, re tla be re shebile bukeng haholo ya Daniel, mme re itshetleile haholo kgaolong ya 3, mme temana e tla be e le ya 14 ho isa ho ya 17. Ke moo re tla be re beile haholoholo taba ya rona. Empa he e re ke qale ka hore ke re jwalo ka bana ba Modimo re iphumana re le mathateng, re iphumana re lebellana le malwetse kapo bokudi bo tshwanang le ba e mong le e mong. Ha se kgale monana moo re ne re hlatswetswe ke bolwetsi ba corona, mme le rone re le badumedi re iphumane re tshohile, re tletse tshabo ho tshwana le batho ba sa tsebeng Modimo. Empa ha o ile wa ya bukeng ya Mateu 24 o tla fumana moo Modimo a re hlalosetsang hore tsena tse etsahalang ha di a tshwanela hore makatsa, hobane tse kgolo di santsane di le tseleng. Empa bodumedi ba rona ka nako enngwe ke bodumedi bo nang le phokolo, ke bodumedi bo nang le pelaelo hore Modimo e re mo sebeletsang ha re mo tshepe kapo ha re mo tsebe. Hore ke tle ke tiise ntlha enana, ke tla batla hore re ke re shebe haholo temaneng ya bukeng ya Daniel. Ha re le bukeng ena ya Daniel, kgaolo ya 2 ha o ya qetellong ya yona, temana ya 47, ke moo o fumanang hore ka mora hore morena Nebukadnezar a hlalosetswe kapa a manollelwe toro ya bileng le yona ke Daniel. O re ho Daniel, ha ditjhaba tsohle tse leng ka hare ho motse wa ka, ha lefatshe lohle le rorise Modimo wa Daniel, Modimo wa Shadraka, Meshaka le Abednego. Seo ke batlang ho se tlisa haholoholo tabeng ena ke hore ka mora hore a bue mantswe ana, morena Nebukadnezar o buile mantswe ana a soka ba tseba hore na Modimo ke mang, a sena kutlwisiso ya Modimo, ka baka la thabo ya ho utlwisisa se le hore se ne se mo tshwenya moyeng, se sa mo robatse, o se a iphumana a bua mantswe ao a hore e se eka re ka phatlalatsa Modimo enwana hohle moo re tsamayang teng. Bongata ba rona re iphumana re le boemong bo tshwanang le ba Nebukadnezar ka matsatsi a mangata ka hare ho maphelo a rona, moo e le hore re potlake ho lebohela Modimo ho tseo a re etseditseng tsona, re soka ba re mo tseba, re soka ba re mo utlwisisa. Mme ka lebaka la seo re lebale hore ho sana le hore bophelo bo tswela pele, tse ngata re santsane re tlo kopana le tsona, mme ha re soka bana le tsebo ya Modimo ka botlalo, mme seo se re beha
bothateng bo boholo hobane qetellong ya tsena tsohle ke moo re tla iphumana hore re hlolwa ke ho araba kapa ho fetola ha mathata a se a re fihletse hobane re ile ra potlaka jwalo ka Nebukadnezar. Jwale bona ke bonka e le hore ka mokgwa nka bo behang ho wena ke bolwetsi kapo ke bokudi ba modumedi e mong le e mong ba hore re a potlaka re sena kutlwisiso, mme ha dintho di se di sa tsamaye ka tsela re be re a kgutla re batla ho supa Modimo ka monwana. Ntumelle he ke hona ke kene he temaneng ya rone ya letsatsi e leng bukeng ya Daniele, jwalo ka re se re ile ra tjho hore re tla be re shebane le buka ya Daniele kgaolo ke ya boraro, mme ha re itshetle haholo he temaneng tseo ke se ke ile ka bua ka tsona ya 14 ho isa ho ya 17, mme ke tla e bala he moo le tla nkutlwa teng, mme e bale ya ka tsela ena. Ere Nebukadnezar a bua a re ho bona, lona Shadrach le Meshach le Abednego, hlaka le entse ka bomo na ha le sa sebeletse medimo ya ka, le sa ikgumamele setshwantsho sa kgauta seo ke se emisitseng na? Jwale he, ka nako eo le tla utlwa modumo wa trompeta le phala le harepa le sambuke le psalterone le simfonia le diletswa kaofela, ha le kgumama le rapela setshwantsho seo ke se entseng ke hantle, empa ha le sa kgumame le tla akgelwa hang seboping sa mollo o bohale, mme modimo ke ofe o tlang ho le lokolla letsohong la ka? Shadrach, Meshach le Abednego ba araba taba eo, ba re ho morena Nebukadnezar, ha re a tshwanela ho arabela letho tabeng ena. Bona modimo wa rona o re o sebeletsang o na le matla a hore lokolla seboping sa mollo o bohale, mme o fela o tla re lokolla letsohong la hao morena. Le ha ho se jwalo, o tsebe morena hobane re ke ra sebeletsa medimo ya hao, re ke ra kgumamela setshwantsho sa kgauta seo o se emisitseng. Morena hlonolofatse palo ya lentswe ka lebitso la Jesu Kriste, amen. O qala morena Nebukadnezar he temaneng ena, Daniele o mo manollela toro a binang le yona ka mora hore bohle bo ramahlale ba motse wa hae ba hlolehe ho hlalosa toro e wanang le yona. Mme he jwale ka re boletse hore temaneng ya 47 o re modimo wa Shadrach le Meshach le Daniele le Abednego o tshwanetse e be modimo ya roriswang, e be modimo e le hore ditjhaba kaofela maleme ohle merafe yohle e ya mororisa hobane ke modimo ka hare ho medimo yohle. Empa ha re se re kena temaneng ya boraro, yena morena Nebukadnezar o se a lebetse mantswe a ileng a qala ka ho a bua, mme le wena jwalo ka mokreste o ile wa potlaka ha modimo wa hlonolofatsa ka mosebetsi, o ile wa potlaka ha o atleha ho tse o no di etsa maanong a hao, mme wa rorisa modimo, wa etsa ditshepiso ho modimo hore na ke eng se o tla mo etsetsa sona ka mora hore modimo a o etsetse tseo wena o mo kopileng tsona. Mme re iphumana mo e le hore jwale morena Nebukadnezar a re, lone bashimanyana le bonahala ekare ha le a utlwa. Ke rata ho tlisa ntlha ya bohlokwa ke ena, hore hangata Satane ha ka bona re sebeletsa modimo, mme re tiile re tsitsitse ho tseo re di etsang, o tla leka ho fa monyetla wa bobedi hore o wele sebeng. Jwale ha re ke re shebe ntlha e bohlokwa ke ena, molao o ile wa ntshiwa pele o ile wa re ho bohle, ha le utlwa mmino le utlwa diphala tse fapafapaneng, bohle re kgumame re rapele setshwantsho se morena Nebukadnezar a se phahamisitseng. E re ke tlise ntlha bohlokwa ho wena ke, ho na le ba bang be e le hore ha re bitsitswe ha ba tlela ho etsa taelo, empa ba tlile ho tlo sheba hore na ke bomang ba sa etseng se hlokahalang hore se etseng. Molao o ile wa re bohle ba utlwile mmino ba kgumame ba rapele setshwantsho. Re fumana bahlankanyana ba bang ba kgutlela ho morena Nebukadnezar ho lo hlalosetsa morena hore hona le bashemane ba bararo ba e le hore bona ha ba etse ho ya ka taelo ya hao, mme mantswe a bona a re ba wena o ba beileng hodima ha rona. Ka nako e nngwe ha re phahama ditulong tseo re ho lo tsona, ha re atleha moo re leng teng, hona le ba bang be e le hore mosebetsi wa bona ke ho hlokomelana le wena hore na o etsa eng hore ba tle ba tsebe ho lo reporta ho ba leng ka hodimo ho wena. Jwale he, bona se e ke batlang hore re ithute sona ka modimo ke se, morena Nebukadnezar o ntsha molaetsa wa hore ditjhaba kaofela di tla kgumama, bohle ba tla kgumama ho rapela setshwantsho. Bashemane ba bararo ba ne ba ile ba nka qeto, e re ke ko hopotse taba e kgolo ke, ha hona moo re ile ra bala lentsweng la modimo mo ho thweng ba ile ba kopana,
Shadraka le Meshake le Abednego ho dula mmoho ba ke ba nke qeto ya hore na ba lo sebedisana jwang ka letsatsi le ba tshwanetseng ho rapela. Ha hona mo re hlalosetswa, empa hobane bophelo ba bona bo ne bo itshetlehile ho Modimo ho tloha qalehong. Re fumana hore le ka letsatsi leo e le hore ba iphumana ba beilwe ka tlasa boemo bo le hore bo beha maphelo a bona kotsing. Ha hona mo ba shebanang ba botsanang hore na wena o tla etsa eng, nna ke tla etsa eng. Ba eme hobane ba tshepa Modimo ba mo sebeletsang. Mme bongata ba rona re hloleha ke ho ema ka bomong hobane re hloka hore re tshehetswe. Empa bashemane ba bararo bana ba ile ba nka qeto hobane bophelo ba bona ho tloha kgale e ne ntse e le bophelo bo e le hore bo itshetlehile ho Modimo. Karabo ya bona e re morena ha hona le hore re tswele pele re o arabe tabeng ena. Modimo eo re mo sebeletsang o na le matla a hore a re ntshe letsohong la hao. Mme bongata ba rona re iphumana re na le pelaelo ya ho tshepa Modimo ho fihlela botebong bo jwalo, mo e le hore o nka qeto ya hore ha o kgathaletsehe hore na bophelo ba ka bo ya kae, empa ke tla phela ke tshepile morena. Jwale re fumana hore ka mehla le matsatsi a maphelo a rona re tlo bana le menyetla ya ho etsa bobe, re tlo bana le boemo ba hore re etse se sa lokang. Empa o tshwanetse ho nka qeto, o ikemele, o itshetlehe ho Modimo hobane o tseba Modimo ho tseo a o ntshitseng tsona, o tseba Modimo ho tseo a o etseditseng tsona. Re tla bitswa mme re fuwe menyetla ya hore re sitelwe Modimo, empa ha re tshepa Modimo eo re mo rapelang, ha re keke ra ba ra belaela hore Modimo o tla re sebeletsa. Empa seo ke se ratang ho fetisa tsohle, ba re le ha o etsahala hore Modimo e re mo sebeletsang a skebe a re ntsha seboping sa mollo, qeto e se re nkile ke hore re keke ra kgumamela setshwantsho se o le hore morena Nebukadnesar o se phahamisitse. Mme e re ke tlise dintlha tse mmalwanyana tse ke batlang hore re shebe boleleleng ba nako eo re tla be re le mmoho. Ntlha ya pele ke ena: morena Nebukadnesar o sebedisa tshabo kapa letshoho e le sesusumeletso sa hore re mo rapele, re mo kgumamele. Mme bongata ba rona re nahana hore re tshwanetse re sebeletse Modimo ka lebaka la tshabo. Ke rata ho tlisa sena ho wena hore tshabo ho na le moo e tla fihla e fellwe ke matla teng. Mme mohlang e se e felletswe ke matla, ha hona seo e le hore o tla batla ho se etsa, ha hona hore o tla sebeletsa Modimo hobane ha o sana seo a o tshosang ka sona. Ntlha ke hore morena Nebukadnesar o ile a nka sebopi sa mollo e le seo a tshosang batho ka sona. Mme o ko ipotse hore na jwale o tla rapela Modimo ho fihlela neng o mo rapela ka baka la tshoho le tshabo eo nang le yona ya ho ya diheleng. Bongata ba rona re rapele Modimo hobane re batla ho ya lehodimong. Ha re rapele Modimo hobane re tshepa Modimo kapa re tseba hore na Modimo o tla re etsetsa. Re rapela Modimo hobane ha re batle ho ya diheleng. Mohlomong o ka etsahala hore o fumane hore dihele ha di sa le ho tjhong hore ke wa hlola o sa rapela Modimo hobane ha o sana se o tshosang se etsang hore o sebeletse Modimo. Empa sena ke seo e le hore ba hlankana ba bararo bana ba ne ba tseba hore ho rapela Modimo wa bona ha ba itshetleha hore na Modimo ba etsetsang kapa Modimo ha o ba etsetseng. Ba rapela Modimo hobane Modimo ke Modimo, mme o tla dula e le Modimo ka mehla le matsatsi ohle. Mme le wena he ngwaneso mo o dutseng teng, rapela Modimo hobane e le Modimo. O ske wa rapela Modimo ka tlasa mabaka a hore ha fela Modimo a nkatlehisa mosebetsing, ha fela Modimo a mphahamisa moo ke leng teng, ha fela Modimo a nketsetsa sena le sane, mohlomong ke lona lebaka le tla etsa hore ke nne ke tswele pele ho mo rapela. Ke rata hore ke go hopotse se seng sa bohlokwa ke hore ha re itebelletse re le Bakreste, re nahana hore ho kgetheha ha rona ke ho e le hore re tshwanetse ho tsamaya melong, ho tshwanetse re fofe, re tlose dithaba hore batho ba tle ba tsebe Modimo wa rona. Empa Modimo e re mo rapela ka tsela eo re dudisanang mmoho le batho, ka tsela eo re tshwarang malapa a rona. Seo se phahamisa boholo ba Modimo, mme ditjhaba di kgona hore bona ka moo re leng ka teng hore na re batho ba jwang. Mme qetellong ya letsatsi batho ba nehela maphelo a bona ho Modimo ka baka la hore ba re bona ka moo re phelang ka teng. Ho na le ba bang ba rona re badumedi ba tsebahalang dikerekeng, malapeng moo re leng teng, re tsebahala jwalo ka batho ba lokileng, jwalo ka batho ba etsang mosebetsi wa Modimo. Empa bao re dulang le bona ka haro malapa a rona ba makala ha batho ba utlwa ba bua ka rona ka dilo tse molemo tseo re di etsang, hobane ba re tseba ka malapeng hore re batho ba ile hore ha re kgone ho dudisana mmoho le malapa a rona. Ke rata hore re ikhopotse se leng bohlokwa ka hare ho maphelo a rona, hore qetellong ya tsohle tseo re di etsang re tshwanetse re nne re tsebe hore
hohle moo re leng teng ho na le ba re shebileng, ho na le ba re hlokometseng, ho na le ba batlang hore re ewe re tloswe moo re leng teng. Empa ha fela re itshetlehile ho Modimo, re tla nne re tsebe hore moo re tsamayang teng re tsamaya re le paballong le polokong. Ke rata ho hopotsa hape wena mmuhi moo leng teng hore Modimo ha a fetohe. Modimo ha a kebe a tsamaye ebe Modimo e le hore kajeno mantswe a buileng a fetoha. Now hangata re bala lentswe lenana la Daniel hangata re itshetlehile haholoholo tabeng ya hore na Modimo ke mang, bashemane ba bararo bana ba etsa. Ntlha e re le balang ka mehla le matsatsi ha re rapela, ha re bala lentswe la Daniel, e re le balang ho e sheba haholoholo e bohlokwa ho fetisa tsohle. E re morena Nebukadnezar ka mora hore bashemane ba bararo banana ba hane ho kgumamela setshwantsho sa hae, o ile a halefa haholo. A nka qeto ya hore sebupi sena se tshwanetse se futhumatswe makgetlo a supileng ho feta pele. Mme ha o bala lentswe lena la Daniel o theoha le lona, o tla fumana hore o hlalosetswa hore o ile a lahela hore bashemane bana ba tlamiwe, ba nkiwe, ba lahlelwe ka hare ho sebupi sa mollo. Potso ka ipotsang yona moo dutseng teng, hobane o a tseba hore sebupi sena se se laetilwe makgetlo a supileng, se se tjhesa ho fetisa ka moo se tlwaetseng ka teng. Hobaneng ho ba bohlokwa ho morena Nebukadnezar hore a ntshe taelo ya hore ba nkiwe, ba faswe, ba lahlelwe ka mollong? Hobane o a tseba hore ha ba nkiwa ba lahlelwa ka mollong, ba sa fasiwa kapa ba fasilwe mollo o tshwanetse ho ba bolaya. Mme se re tshwanetseng ho itshetleha haholoholo ho sona ke seo sa hore ha o ka re wa sheba hore ba ile ba nkiwa moo ba leng teng, lentswe le re bolella hore ba neng ba banka ba ba lahlela mollong, mollo o ba bile matla ho o ile wa bolaya ba neng ba tshwere Meshake, Shadraka le Abednego. Jwale ntlha e ke batlang re itshetleha haholoholo ho yona lentsweng lena ke ena ya hore ba ile ba nkiwa ba lahlelwa ka hare ho sebupi sa mollo. Ha re qeta ho ba lahlela ka hare ho sebupi sa mollo, a ke re ke itse thuto ya rona e re phatlalatsa Modimo ditjhabeng. Ke mosebetsi wa modumedi e mong le e mong hohle moo a leng teng, hore bophelo ba hae, seemo sa hae, tsamao le dipolelo tsa hae di bontshe seo Modimo e leng sona, di bontshe hore na Modimo ke mang, mme Modimo o etsang ka hare ho maphelo a rona. Jwale ho nkiwa bashemane ba bararo bana ba lahlelwa ka hare ho sebupi sa mollo. Ha ba qeta ho lahlelwa ka hare ho sebupi sa mollo, ha morena Nebukadnezar a re wa shebisisa hantle, o a bona hore ha e sa le bahlankana ba bararo ba lahletsweng ka hare ho mollo, empa e se le ba bang. Ntlha e re ithutang yona ya pele ke ena: ha re kena ka hare ho mathata, re tla fumana Modimo a setse a re emetse. Ha hona hore re ka kena bothateng ra tsamaya e le rona feela. Ha re kena ka hare ho bothata moo re fetang teng, Modimo o setse a le hona teng. Ha se hore re kena bothateng ebe Modimo o a tla, empa moo re tsamayang teng Modimo o setse a le hona teng, hobane o a tseba boemo bo re tlo feta ho bona. O tseba matla eo re a hlokang hore re fete ka hare ho boemo bo re tsamayang ho bona. Jwalo ka ha Dafita a ile a bolela lentswe la a re le ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu, ha re ha ke tsamaya lefung, a re moo ho tshwanang le lefu teng, moo tshabo e leng teng, ke a tseba hoba Jehova o na le nna. Mme bo bongata ba rona ha re kena mathateng re nahana hore re kena e le rona feela, re nahana hore re kena ka hare ho mathata, mme re tlo tobana le mathata ao e le rona feela ka matla a rona. Seo o ithutang sona ke hore ka mora hore morena Nebukadnezar a shebisise, o re e mong wa bahlanka banana bena wa bone o tshwana le morao wa Modimo. Mme potso o tshwanetseng ho ipotsa yona ke hore na hobane morena Nebukadnezar e ne le mohetene ya sa tsebeng hore na Modimo ke eng, o ile a tseba jwang hore morao wa Modimo o jwang na? Batho ba tla tseba Modimo ka ho sheba rona. Ha ho qalwa re bolellwa ka hore ha re kena, Modimo o ile a re ha re etse motho ka setshwantsho sa rona. Ba bang ba batho ba keke ba hata leoto la bona ka hare ho ntlo ya thapelo, empa ba tla tseba Modimo ka baka la ho sheba rona. Ba tla tseba hore na Modimo ke eng ka ho bona maphelo a rona. Ba tla tseba hore na Modimo ke mang ka moo re phedisanang mmoho, ka moo re thusang batho ka teng. Mme ba bang ba keke ba tseba Modimo ka lebaka la rona.
ha ba ile ba lahlelwa ka hare ho sebopi sa mollo, re fumana hore morena Nebukadnesar o ikgona ho tseba hore na Modimo ke eng ka ho sheba bahlankana bana ba bararo ba ne ba le ka hare ho sebopi sa mollo. Ntlha e nngwe ke batlang hore re shebisise ha ba santsane ba le ka hare ho sebopi sa mollo ke hore dilo tseo ba di apereng kapo diaparo tseo ba di apereng, marapo ana ba fasitse, marapo ana a etseditswe hore ebe ona a fetsang a timetsang maphelo a bona. Ke moo e le hore ha re kena ka hare ho mathata, Modimo o tlosa tseo e le hore ke tsona tse tshwanetseng hore di re hatelle, di re etsetse maphelo a rone, ke tsona tse a di tlosang hore maphelo a rone a tsebe ho tsamaya, a tsebe ho lokoloha, mme re tsebe ho fihlela moo Modimo a batlang hore re beya teng. Seo re se fumanang ke hore ka mora hore ba lahlelwe ho mollo, dikgwele, dithapo tse ne ba fasitswe ka tsona ke tsona tse ileng tsa tjha, mme bona ba ile ba bonahala ba tsamaya ba qoqa le eo a tshwanang le mora Modimo. Mme le rona ka nako nngwe re nke ko hopotse ngwaneso moo leng teng hore ha o ka itjheba hantle, wa dula mohlomong o eme ka hare ntlo ya hao o shebane le seipone sa hao, o itjheba hantle, o kgona ka nako nngwe o ko tshehe o le mong o re le ha ke sotleha le ha mathata a le mangata, empa ha ke tswa ka hare ho ntlo enana batho ba keke ba bona hore tshokolo ya ka ke e kana-kana. Bongata ba rone ha re shebahale ka moo Satane a batlang hore re shebahale ha re fihlile ka hare ho ditulo tseo re tsamayang ho tsona, hobane ha re etswa re tsamaya Modimo o re apesa kganya ya hae, o pata bohlaswa ba rone, o re etsa hore re bonahale re le ba lokileng. Mme tshotleho tsa rone tseo re leng ho tsona, mathata e re nang le ona ha a bonahale, hobane ka mehla le matsatsi Modimo o tswella pele ho re etella, mme a re tshireletse hore re se ke be ra bonahala seo Satane a lekang hore re be sona. Bongata ba rone, mesebetsi ya rone ya lefifi e ka tshosa batho ba ba ka etseng, empa ka lebaka la mohau le Modimo eo e re ya mo rapela, o a re tshireletsa, a re boloke hore ho se ke wa bonahala seo re leng sona, mme re hlahelle pontsheng ya batho re le ba lokileng. Ntlha e nngwe ke batlang hore re ke re shebisise ka hloko haholoholo ke ntlha ya ho qetela e ke batlang hore re itshetlehe haholo ho yona. Ntlha ya ke ya hore ha ba bitsa morena Nebukadnesar hore ba tswe ka hare ho sebopi sa mollo, ba tswa ba le ba bararo. Morena Nebukadnesar a re ke ba bona ba le bane ka hare ho sebopi sa mollo, empa ha ba bitsa a re Shadrake, Meshake le Abednego, bahlanka ba Modimo ya hodimo ya phelang e tswang, Bibele e re bolella hore ha ba tswa ha ba nkge mollo, ha ba bonahale jwalo ka batho ba ineng ba kene ka hare ho sebopi sa mollo, empa ba tswa le ho rorisa Modimo wa bona. Seo ke batlang re se shebe ke hore na enwa wa bone o hokae ha bana ba bitswa ba tswa ka hare ho sebopi sa mollo. E re ke o hopotse ngwaneso hore wena moo leng teng, Modimo ha ke a re siya, ha a tswa ka hare ho sebopi sa mollo, ha a tswe ka hare ho sebopi sa mollo lebaka le leng, hobane wa tseba hore mosebetsi wa Satane ha o so fele, mme ke hona o santsane a tshwanetse a dule a emele ba bang be e le hore Satane o santsane a tlo banka a ba lahlele ka hare ho sebopi sa mollo, hore a ba lokisetse, a ba lokise, mme a ba behe ka tsela eo e le hore e tla re ha ba feta matshwenyehong le mathateng a batla ho feta ho bona, e tle e le hore bohle ba paka hore Modimo eo re mo rapelang, Modimo e re mo sebeletsang ke Modimo ya moholo, ke Modimo ya phelang. Ipotse wena hore lentswe la Modimo le re ba lekang ho boloka maphelo a bona ba tla lahlehelwa ke bophelo, empa ba nehelang bophelo wa bona ho Modimo ba tla bana le bophelo bo sa feleng. Bongata ba rone re nka re etsa tsohle tseo re di kgonang ka hare ho maphelo a rona hore ebe rone ba bolokang maphelo a rona, empa ha re leka ho a boloka maphelo a rona a tla re lahlehela. Jwale ha re ikhopotse taba kgolo hore na hobaneng ditjhaba, matona, balebedi bohle ba ile batla hara thota ya Dura moo morena Nebukadnesar a neng a ba bitsitse teng. Bongata ba rone re etsa tse sa lokang, hobane re a tseba hore mesebetsing e re leng ho yona, basadi beo re nang le bona, matlo e re nang le ona, tsohle tse ngata tseo re nang le tsona ha re a di fumana ka tsela e tshwanetseng. E ile a re ha morena Nebukadnesar a re kgumamang ha le utlwa diletswa tsohle tse talla, ba ile ba kgumama, e se hobane ba batla ho kgumama, empa e le ho tseba hore ditulo tse ba beilweng ho tsona ba beilwe ke morena Nebukadnesar. Bahlanka ba bararo bana ba ile ba hana ho kgumama hobane ba tseba hore moo ba leng teng
ba beilwe ke Modimo fela. Ha hona le ya le mong e le hore a ka ba tlosa moo ba beilweng teng. Mme le rona re etsa diphoso ka hare ho maphelo a rona, hobane hangata ha re biletswa ho etsa tse sa lokang tse leng kgahlano le lentswe la Modimo. Re a hopola hore ha mongaka a re e tla o tlo etsa mekete ka matsatsi a itseng, o a tla hobane wa tseba kapa ona le tshabo ya hore ha ke sa etse seo se se batlang ke tla fellwa ke mosebetsi. Ba ile ba kgona ho ema, ba ile ba kgona ho tsitsa, ba ile ba kgona ho nka qeto hobane ba ne ba tseba hore moo ba leng teng ba beilwe ke Modimo. Mme le wena o tshwanetse o ko fihle boemong ba hore o tla nka qeto ka bophelo ba hao. O ipotse potso e le nngwe, moo ke leng teng ke beilwe ke mang? Haeba o beilwe ke motho, o tla phetha seo motho a o biletsang sona. Ha e le hore o beilwe boemong bo leng ho bona ke Modimo, o tla tsitsa mme o keke wa tshoha. Le ha ba ka kena ba o jwetsa hore mosebetsi o tla fela, ha o tshohe hobane wa tseba hore ha o fela Modimo o na le se molemo sa o beetseng sona pele. Mme re tla tswela pele ka hare ho maphelo a rona ho tshepa Modimo ha e le hore re a mo tseba hore na Modimo ke mang. Ntumelle ngwaneso hore ke o hopotse hore moo o fetang teng, jwalo ka Shadraka le Meshake le Abednego, ha lebitso la hao le bitswa, mme o tswa ka hare ho mathata, o tswa ka hare ho sebopi sa mollo se ne se lokiseditswe wena hore se o timetse, se o senyetse bophelo. Hopola hore Jesu o tla tsamaya le wena, o tla sala a lebele ba ile hore ba santsane ba tlo feta moo wena o fetileng teng. Bongata ba rona re a lebala hore re sebeletsa Modimo ya phelang. Bongata ba rona re a lebala hore moo re emeng teng, moo re tsamayang teng, re tsamaya hobane e le thato ya Modimo. Mme ho na le hore re bonahale re le setjhaba se fapaneng, re bonahale re le batho ba sa tshwaneng le ba bang. Hore re seke ra tshwana le ba bang ha ke tjho hore re tshwanetse re shebe dikereke tsa batho ba bang, re shebe maphelo a batho ba bang jwalo ka eka ha ana thuso hobane re nahana hore re tseba Modimo botoka. Empa ke batla hore o tsebe hore moo o leng teng, tshepa Modimo hobane ke Modimo fela ya re fang tseo re di hlokang. Mme ke Modimo fela ya re matlafatsang, ke Modimo fela ya tla phela a re tshehetsa. Mme ha re ka hopola ka mehla le matsatsi ho nna re mo tshepa, re itshetleha ho yena, a keke a re tlohela fela, mme a keke wa etsahala hore a re furalle. Mme e tla re ha Satane a re biletsa dithuteng tse phahameng, a batla hore re fa monyetla wa bobedi hore re fosetse Modimo, re tla hopola hore le ha Modimo a keke a re pholosa ha jwale, empa moo re yang teng ke moo re lebelletseng bophelo bo sa feleng. Mme ka mehla le matsatsi ohle re tla phela re itshetlehile lentsweng la Modimo, re tla phela re tshepile Modimo, mme re mo rapela, mme re etsa bonnete ba hore moo re tsamayang teng re a mo phatlalatsa hore ditjhaba di tsebe Modimo eo re mo rapelang. Bahlanka ba bararo bana qetellong, ha o bala buka enana ya Daniel, o fumana hore ba ile ba phahamiswa, ba nyollwa, ba beha ditulong tse hodimo hobane ba ile ba tshepahala ho Modimo. Bongata ba rona re hloka ho tshepahala hore Modimo a re etsetse tse molemo. Re hloka hore re mo phahamise, hore moo re kenang teng re jwetse batho hore hoja e ne se ka Modimo nkabe ke se moo ke leng teng. Ke ka hona ile a re ha re qala mosebetsi onana, ka batla hore ke o hopotse, ke ikhopotse hore hoja e ne se ka tsamaiso ya Modimo re ka be re se moo re leng teng. Bongata ba rone re ka paka ha re ka fuwa monyetla wa hore re eme re hlalose seo Modimo a re etseditseng sona. Re ka paka hore na Modimo o re tlositse kae, mme o re fihlisitse kae. Mme ka hona ngwaneso, ke ne ke batla fela hore ke o hopotse hoseng ha letsatsi la kajeno hore moo o leng teng, etsa hore ditjhaba di tsebe Modimo. Mme o hopotse batho hore le ha ho le boima, ha re bonahale ka moo re tshwanetseng re bonahale hobane re apeswa ke kganya le mohau wa Modimo. Ke se ke rata hore bana beso hohle moo le leng teng, le ne le dule le hopola Modimo, mme le tshepahale ho tsohle tseo le di etsang. E se ka Modimo a ka dulana le wena, a o hlokometse, a o baballetse, a o tshireleditse wena mmoho le ba ntlo ya hao. Tsena tsohle re kopa ka Jesu Kriste Morena le Mopholosi wa ka. Amen. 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 Ka nnete re ya leboha moholo wa rona Ntate Sello ka thero e matla eno e reng phatlalatsa Modimo ditjhabeng. Mme he mohi e motle haeba o ntse o ipotsa hore na e tshwere eng, sehloho sena se tshwereng, o so utlwile manoni ha sona he ha Ntate Moeketsi a manolla ditaba tsena ka susumetso ya moya o halalelang.
mme ka nnete re se re leboha yena monga mosebetsi ona ena Morena Modimo ka nako ena eo a re fileng yona hore re tlo arolelana ditaba tsena le wena. Re tlo ahana le lona re tsebe ho tseba Morena Modimo ho feta mona, mme re lebohe wena moholo wa rona Ntate Sello hore ka nnete re o leboha ka nako e iphileng yona hore o ke o tle studio-ong kwano o tlo arolelana le rona mantswe ana. Wa tseba ke bolele hore motho ha entse hantle bothata ke hore o ipolaisa mosebetsi. Ke bolela hore re tla nne re o bitse hape moholo o tlo etsa mosebetsi ona hape. Ke leboetse hore be le la mmema ka nnete Ntate Leteng. Ka nnete ke a leboha. Mohi e motle, ha re le mona re fihlile pheletsong ya tshebeletso ya rona ya hoseng hona. Ke fete ke lebohe wena mohi e motle yeo tshebeletso ena e reretsweng ho haha. Re o lebohe ka nako eo o iphileng yona hore o tlo ba le rona sabateng sena, mme le disabateng tse ding tseo o dulang o ntso o na le rona lenaneong lena. Ka nnete re leboha e le ka nnete ho menahane. Ke lebohe baholo ba ka ba ntseng ba eme ka moraka ka mona ba setekgeniki, ke Ntate Seiso Mokwediti, ke Ntate Kwantlane Molefi, ke Ntate Moribe Lethapa. Ke re baholo ba ka le lona ke ntse ke di leboha ka tshebetso ya lona. Ha e le nako ena ke nako yane eo re tla kwala mosebetsi ona ka thapelo, mme ke kopa ho mema wena Ntate Sello hore o ko re atametse ho Morena Modimo hore kwalla mosebetsi ona ka thapelo. Ke a leboha. Ha re inamiseng dihlooho, mmabaledi wa bophelo, wena senatla sa lehodimo, ka mehla le matsatsi re a o sitelwa, re a o fosetsa. Mohlomong hona hoseng wa letsatsi la kajeno re o foseditse ka dipolelo, ka mehopolo le ka diketso. Re tla ka pele ho wena ho ikokobetsa le ho inyatsa le ho kopa tshwarelo ya dibe tsa rona. E se ka senatla sa lehodimo o ka re matlafatsa lentsweng la hao, re tiise o re tshehetse, o re etse badumedi ba nnete e seng ba ikaketse. Senatla sa lehodimo re hopotse ka mehla ho tshwana le bashemane bana ba bararo ba ileng ba o tshepa ka maphelo a bona, mme ka nako e tshwanetseng wa ba phahamisa, wa ba beha moo ba tshwanetseng hore ba be teng. E se ka le rona ka bomong ba rona ditulong tse fapaneng tseo re leng ho tsona, malapeng, mesebetsing, hohle moo re leng teng senatla sa lehodimo re etse mehlala ya ho loka, mme ditjhaba di tle di ithute ka wena ho lebella rona senatla sa lehodimo. Re matlafatsa ke hona e ba modimo wa rona ho tloha kajeno ho isa ka ho sa feleng, mme thapelo ya rona e fetisang tsohle senatla sa lehodimo ke hore mohlang o kgutlang e se ka ha o ka se bane le a le mong wa bana ba hao ya tla ya timelong, empa bohle re tle re kene Jerusalemeng ya hao e ntjha, mme re dule re na le wena ho isa ka ho sa feleng. Tsena tsohle re di kopa re tseba hore di phethahetse hobane di kopa lebitsong le matla la Morena Mphodiso wa rona, yena ileng a shwa a tsoha hape hore siela bophelo bo sa feleng hore re tle re o bone ka letsatsi la bofelo. Amen. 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 Mohi e motle, ha re le mona re fihlile pheletsong, ke o lebohe hape nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete la mohale, ke kwene ya dikwene ya pete le mokgatjhane, empa ka hodimo ho tsohle wa tseba hore nna ha ile hantle ke thabela fela hore ebe ke mokreste ya kwaetsweng ka madi a Jesu Kreste. Ho fihlela nako e tlang ha re teana nna le wena mohi, nako e tshwanang, tsela e tshwanang, Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.